Buenas tardes. En este caso vamos a ver lo que es el sonido que tiene como de lámina al avanzar. Esto es porque todo el chasis está sometido, a tensiones. Entonces aquí lo que pasó es de que se oye un sonido como laminar. Aquí lo que se hizo es que se cambiaron las gomas internas, cambió un amortiguador, que sí, efectivamente, pues este ya estaba dañado, pero no era la causa del problema. En este caso lo que nos pasó fue que metieron un tanque de gas que golpeó esta zona de aquí. Tiene le paso las fotos por mensaje si gustan. Y en esta zona hay que quitar este punto y este punto. Quitamos toda esta zona. ¿Cómo llegamos a esa conclusión? Se tuvo que reproducir la falla, y lo que nos pasó fue que en esta zona, no sé si se alcanza a ver si lo puede, esta zona, bueno, ahí se ve así porque se golpeó la lámina para que pudiera regresar. Lo que hacía era que la lámina se convexaba, se hacía así, y daba un sonido muy fuerte. Para llegar a esto nos tomó 3 días. Realmente pues el arreglo es muy sencillo, fue simplemente regresar, darle un golpe en esta área, en toda esta área que ves aquí, y se arregló. Pero esto fue que me comentan que el gasero que metió el tanque, porque metieron un tanque de gas, afortunadamente cabían atrás, no lo hizo con mucha precaución y llegó a golpear esta zona por la parte de entera.